Järgmiseks teeme juttu Sveitsi kvaliteetsetest loodustoodetest, mis on siis mõeldud tervise tugevdamiseks ja taastamiseks. Ja võin öelda, et see, mis on tervislik, võib olla ka maitsev. Näiteks nagu see artishooki jook. Millega tegemist on? Swiss Nahrin Estonia esindab Sveitsi naturaalseid loodustooteid. Kõik meie tooted on valmistatud looduslikult puhtast toorainest ja meie tooted on tervise taastamiseks ja säilitamiseks. Et Nahrin brand on esindatud Eestis pea 13 aastat. Tegemist on siis Sveitsi pereettevõttega ja neid tooted leiab nii Sveitsist, Jaapanist, samuti 25 erinevast Euroopa riigist kui ka Lõuna-Ameerikast. Kuna kõik vajalikud tooranidega kasva Sveitsis, siis omab ettevõtte erinevaid istandusi üle maailma, kus siis saadakse puhas tooraine ja värske tooraine. Tootearendusest võib-olla veel nii palju, et Swiss Nahrin Sveitsis omab ise oma laboreid, kus tooteid välja töötatakse ja samuti ka oma tehaseid, kus siis tooteid valmistatakse. Meie tooted on mõeldud nii lastele, täiskasvanutele kui ka eakatele. Et tootevalik on meil väga lai. Meil on nii toidulisandid, funksionaalsed toidud, maitsained ja supid köögist tarvitamiseks, naturaalne kosmeetika nii keha kui näohoolduseks, kui ka erinevad tooted liigeste ja lihaste profilaktikaks ja raviks. Külmad ilmade lähenedes tuleb kindlasti enda eest rohkem hoolt kanda. Immuunsusega kord juba on nii, et talve lähenedes kipub see nõrgenema. Ja siin tuleme kappi meie ja pakume erinevaid sesoonseid tooteid, mis aitavad immuunsüsteemi tugevdada. Meie tootevalikus on erinevaid siirupeid, naturaalsete vitamiinide ja mineraalainetega. Siirupid on eriti kasulikud selle poolest, et nad on organismile väga kergesti omastatavad. Näiteks Nahrini põldmuraka siirup punase päikesekübaraga on väga tõhus abivahend oma immuunsüsteemi turgutamiseks. Teine väga hea toode näiteks erinevate haiguste ennetamiseks on Nahrin kuusevõrse siirup, mis mõjub organismi tugevdavalt ja virgutavalt. Lisaks peale siirupit on meil veel erinevaid huvitavaid tooteid. Näiteks Alpiõli spray, mis on väga hinnatud toode ning kasutatakse antibakteriaalse toimena. Seda saab kasutada nii riietel, padjale piserdades või ka siis enda peale pisedades, et baktereid vähendada enda ümber. Teil on ka üks uus toode, millest võiks inimesed rohkem teada. Jah, täpselt ikka on, et selleks tooteks on paljud eestlaste jaoks veel avastamata imerohi artishokk. Tegelikult vanad kreeklased ja roomlased hindasid artishokki teistest taimedest kõrgemalt ja kasutasid seda nii toiduks kui ka erinevate haiguste raviks. Artishokk on kindlasti abiks, kui soovite kiirendada oma ainevahetust. Jook aitab väljutada maksast ja sapiteedest mürkaineid ning sobib suurepäraselt abirohuks peale suuremaid pidustusi. Sissevõetuna enne pidu aitab artishokk maksa kaitsta ning peale pidu aitab mürkaineid peast väljutada. Et meie soovitama tegelikult kasutada seda igapäevaselt organismi puhastamiseks. Swiss Nahrin Eesti esindus asub Tallinnas Roosikrantsi 17. Lisaks avasime hiljuti ka poe Soomes Helsingis ning oleme ka esindatud Lätis. Soovitan kindlasti tutvuda meie tootevalikuga meie kodulehel www.nahrin.ee ning õige pea oktoobri teises pooles avame ka veebipoe, kus saavad siis inimesed otse veebist kaupa tellida. See võimalus on ka praegu, tegelikult kodulehe kaudu saab ka tellimus esitada ning saadame ka üle Eesti laiali, väljaspool Tallinnat. Lisainfoks võib-olla veel nii palju, et meie kontoris toimuvad iganädalaselt erinevad huvitavad koolitused, kuidas hoida ja taastada tervist. Ja samuti on koolituskava meie kodulehel leitav, nii et soovitan kõigil tutvuda ja meie kontorit külastada.